Wagi d ṣṣut n tidet yessawalen i Leqbayel i mkul amkan anida tellam. Mreḥba yes-wen. Tidet, s tidet tessawal i win i yefhmen leqwal. Ma yella teẓrim zik-s lmuḥal, tidet tuɣal d ḥeyyu. Tidet tuɣal d ḥeyyu. Ṛebbi d tidet, ulac deg-s lekdeb, yerna ḥennin d ṛaḥim, ẓẓay ɣef wurfan, tɛum ɣur-s lǧuda, akken slan wid iḥessisen ddurt iɛeddan f lweqt-agi. S ṛṛeḥma-s ihegga leslak i wid i t-ittaggaden di lweqt n Sidna Nuḥ. Ad tecfum Ṛebbi yumer-as i Nuḥ ad ibnu yiwen lbabur ameqqran, deg-s ara yekcem netta d at uxxam-is, ɛlaxaṭer Ṛebbi yeḥkem ɣef yimǧihal n lweqt-nni, issenger-iten deg uɣraq iɣummen ddunit merra. Ma d Nuḥ, imi yuɣ awal n Sidi Ṛebbi, ittusellek, iffeɣ ɣer ddunit tajdiṭ mi d-rsen waman-nni. Iyyaw ad nkemmel tura taḥkayt, ad nmekti acḥal meqqer Ṛebbi di ṛṛeḥma-s lakked lǧuda-s. Sidi Ṛebbi yessenger ɣef lqaɛa n ddunit kra yellan d lḥey, seg yemdanen alammi d lmal. Lewḥuc d izerman d yefrax igenni mmuten seddaw waman. Yeqqim-d ḥaca Sidna Nuḥ d widak yellan yid-s di lbabur-nni. Aman qqimen akken 150 n wussan, ɣummen lqaɛa n ddunit. Mbeɛd annect-agi, Sidi Ṛebbi irra lbal-is ɣef Nuḥ d lewḥuc akked lmal yellan yid-s di lbabur. Dɣa Ṛebbi yessker-d yiwen n waḍu iǧehden. Ḥebsen waman di tliwa n lqaɛa d igenni. Teḥbes daɣen lehwa. Rsen-d kra kra n waman ɣef lqaɛa. Mi ɛeddan 150 n wussan, aman bdan neqqsen. Aggur wis 7, ass wis 17 seg waggur-nni, ires lbabur ɣef idurar n Aharat yellan di tmurt n Ṭṭurk. Neqqsen-d waman kra kra almi d aggur wis 10. Ass amezwaru n waggur wis 10, banen-d waxfiwen idurar. Mi ɛeddan 40 n wussan, Sidna Nuḥ ildi ṭṭaq i yexdem i lbabur-nni. Iserreḥ i tgerfa, truḥ, lameɛna tuɣal-d, axaṭer urɛad i tekkaw lqaɛa. Yerna iserreḥ daɣen i tetbirt i wakken ad iẓer ma neqsen waman ɣef lqaɛa. Lameɛna titbirt-nni tuɣal-d, ur tufi ara anda tsers aḍar-is, imi mazal aman ɣef lqaɛa n ddunit. Iẓẓel afus-is, yeṭṭef-itt, isekcem-itt ɣur-s ar lbabur. Yerna yerǧa sebɛa wussan nniḍen, dɣa iserreḥ daɣen i tetbirt-nni, truḥ alammi d tameddit, tuɣal-d, tewwi-d deg imi-s ifer n tzemmurt. S wakken-nni, Sidna Nuḥ yefhem neqsen waman si ddunit. Yerna yerǧa daɣen sebɛa n wussan, iserreḥ-as daɣen i tetbirt-nni, lameɛna segmi truḥ, ur d-tuɣal ɣur-s. Ass amezwaru seg waggur, seg useggas wis 601 n leɛmer n Nuḥ, lqaɛa tebda tettkaw. Dɣa Sidna Nuḥ ikkes-d ssqef iɣummen lbabur, yemmuqel, yufa lqaɛa n ddunit tebda tettkaw. Ass wis 27 seg waggur wis 2, lqaɛa tekkaw merra. Dɣa Sidi Ṛebbi yenna-yas i Nuḥ: "Ffeɣ si lbabur, kečč s tmeṭṭut-ik, d warraw-ik d lxalat-nsen. Ssufeɣ daɣen lewḥuc d lmal, d yefrax igenni akked lewḥuc iteddun ɣef uɛebbuḍ n mkul ṣṣifa-nsen. Serreḥ-asen ad ffɣen u ad steɛmren ddunit, ad arwen, ad kettren di ddunit merra." Dɣa yeffeɣ-d Sidna Nuḥ netta d tmeṭṭut-is, arraw-is d lxalat-nsen. Ffɣen daɣen s ṣṣifa-nsen, sin sin si lewḥuc, d lmal, d izerman akked yifrax igenni. Ffɣen-d akken ma llan si lbabur. Sidna Nuḥ ibna yiwen n wemkan anda ara iqeddem timezliwin i Sidi Ṛebbi. Iddem gar lewḥuc yeṣfan d yefrax igenni yeṣfan, ad ten-izlu ad rɣen merra d lweɛda i Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iqbel lweɛda-nni n Sidna Nuḥ. Dɣa yenna: "Ur ttɛawadeɣ ara ad neɛleɣ sya ɣer zdat lqaɛa ɣef ddemma n bnadem, axaṭer ẓriɣ si temẓi-ines ccer yella deg wul-is. Atan ihi, ur ttɛawadeɣ ara ad snegreɣ kra yesɛan nnefs n tudert akken i xedmeɣ. Akken ara tdum ddunit, ur ittfakka ara uzraɛ akked tmegra, ur ittfakka ara usemmiḍ akked lḥamu, ur ittfakka ara daɣen unebdu d ccetwa. Iḍ d wass daymen ad ilin." Sidi Ṛebbi iburek Nuḥ d warraw-is, yenna-yasen: "Sɛut dderya, ketṛet s waṭas, steɛmṛet ddunit. Sya ɣer zdat, ad ken-aggaden lewḥuc n lqaɛa, d yefrax igenni, d lewḥuc iteddun ɣef uɛebbuḍ, akked iselman n lebḥer. Sellmeɣ-ten gar ifassen-nwen, ad tḥekmem fell-asen. Mkul ṣṣifa n lewḥuc yeddren ad yili d lqut-nwen, am wakken fkiɣ-awen leḥcic azegzaw. Annect-agi akk ad yili d lmakla-nwen. Lameɛna, ɣur-wet ad teččem aksum s terwiḥt-is, yeɛni s idammen-is. Ad ḥasbeɣ idammen-nwen yellan d tudert-nwen. Ad ḥasbeɣ lewḥuc ara yenɣen amdan. Ad ḥasbeɣ daɣen bnadem ara yenɣen amdan am netta. Ad ḥasbeɣ ɣef terwiḥt n bnadem. Kra n win ara yessazzlen idammen n wemdan, idammen-is ad azzlen s ufus n wemdan. Axaṭer bnadem yettwaxleq s ṣṣifa yettemcabin ɣer Sidi Ṛebbi. Ma d kunwi, sɛut dderya, ketṛet ɣef lqaɛa, steɛmṛet ddunit." Sidi Ṛebbi yenna i Nuḥ d warraw-is: "Attaya lemɛahda ara xedmeɣ yid-wen, kunwi d dderya ara d-teǧǧem deffir-nwen, akked kra yesɛan nnefs n tudert, gar yefrax igenni, d lmal, akked lewḥuc n mkul ṣṣifa i d-iffɣen si lbabur yid-wen, iwakken ad ɛicen di ddunit. Attaya lemɛahda-inu. Ur ttɛawadeɣ ara ad snegreɣ seddaw waman ayen yeddren, yesɛan nnefs n tudert. Ur ttɛawadeɣ ara ad snegreɣ ddunit s waman." Sidi Ṛebbi yenna: "Attaya licara n wacu ara d-sbeggneɣ lemɛahda-inu yid-wen, d dderya-nwen ara d-teǧǧem deffir-nwen, ara yilin d leǧnas deffir-nwen i dayem. Ad d-serseɣ tislit n wenẓar deg usigna, ad tili d licara n lemɛahda i xedmeɣ yid-wen. Mi ara d-inejmaɛ usigna deg yigenni, ad d-tban deg-s teslit n wenẓar. Imiren, ad d-mmektiɣ ɣef lemɛahda-inu yid-wen akked kra yeddren yesɛan nnefs n tudert. Ur ttɛawaden ara ad d-asen waman ad snegren ddunit d wayen yeddren. Tislit n wenẓar ad tban deg usigna. Ad muqleɣ ɣur-s, u ad d-mmektiɣ lemɛahda-inu gar-i d kra n wayen yeddren yesɛan nnefs n tudert ɣef lqaɛa n ddunit i dayem." Sidi Ṛebbi yenna-yas i Nuḥ: "D tagi d licara n lemɛahda-inu. D tislit n wenẓar ara d-isbanen lemɛahda-inu d merra ayen yeddren di ddunit." Arraw n Sidna Nuḥ i d-iffɣen yid-s si lbabur llan Sam, Cam d Yafit. Baba-s n Kanɛan d Cam. Si tlata-agi i d-ffɣen leǧnas n ddunit, seg warraw n Sidna Nuḥ. Mi ara twalim tislit n wanẓar deg igenni, aytmaten d tisetmatin, mmektimt-d lweɛd n Sidi Ṛebbi. Ulamma yekteb yiwen wass deg ara yeḥkem ɣef imdanen s lḥeqq, yerna ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel n lweɛd-is. Taswiɛt-agi mazal iṣebber ɣur-wen, imi ur ibɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad tawḍem akk ɣer ttuba. Ittraǧu-ken ad tqeblem leslak-nni i d-ihegga fell-awen deg Ɛisa Lmasiḥ, innan: "Nekkini kan ay d tewwurt, ma yekcem walbeɛḍ seg-i ad ittusellek." Netta, ulama ur issin maḍi ddnub, yuɣal d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken ara nuɣal yis lḥeqq Ṛebbi. Ɛni ur tebɣam ara iḍ-agi ad tqeblem d ameslak-nwen? Tḥewṣeḍ akkit timura, talwit dinna ad tafeḍ lehna. Teẓri ddunit merra d lmeḥna. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Tettruḍ weḥd-k neɣ tɛebbaḍ, ulac winna ara k-ifehmen. Ulac winna ara k-iḥemmlen. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Awet ɣer tewwurt n Ɛisa. Ma ɛejben-awen lɣennat-agi tijdidin, ma tebɣam ad tqeblem la cassette-nsent, neɣ tin n wayen teslam deg nnubat-agi, ketbet i ACEB, ACEB, 18 bis rue Pierre Sonnerat, Lyon, 69008, France. Ssuma-nsent d 15 dinar neɣ 15 n frank yiwet. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt n Inǧil, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950 Cadolive, France. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad yeldi ulawen-nwen i Lmasiḥ, win ittusemman tidet d tudert. Amin. Baba-tneɣ deg igenwan, isem-ik